Tunasé dadua. Balong petek besik, balong petek cenik. Napi sampun sumeken? Inggih, suksma ring Ratu ida dané sareng sami. Duk Ki Demung, titiang madué panglingsir, nika dados jan banggul ring Pura Dalem. Sugra pagulun Ida dané sané maparab I Botol sapunika nggih. Dané punika taler dané dados prakanggo ring Puri Sidan. Ngrahina kakaryan panglingsir titiang wantah ngaryanin sahananing sané kaperluang ring Puri Sidan, minakadi sakadi wadah, napi ja saluirnyané riantukan dané dados undagi. Nah, suéning satua, puniki titiang nak kocap niki nggih, niki pajar lelingsir titiang ring reraman titiang. Nah, reraman titiang matutur ring titiang mangda wénten anggén bekel sapunika. Lelingsir titiang niki mapamit ngayah ring Puri Sidan, kantun duk punika margi ring Sidan jujur Bukit Batu nika nglintangin jagat jaga perang, nuun kauh, tembus ring Bukit Jangkrik wau Bukit Batu. Dadosné rika ring jaga perang, rika wénten telaga, sané mawasta Telaga Mendung. Irika kapanggih sugra pagulun prarai puniki, kéwanten durung puput kari ngetikung. Nah, irika dadosné panglingsir titiang mapikayun, pacang nunas ring Ida Dwagung ring Puri Sidan. Ida Dwagung nénten nglugrah. Napi mawinan sapunika riantukan niki durung puput. Malih pidan yén sampun puput, durus tunas. Punika baos Ida Dwagung ring Puri Sidan. Nah, suéning punika, risampun puput, raris katunas prarai puniki kapundut kalinggihang ring Pura Dalem. Niki kalinggihang boya ja kasungsung nénten, rika Ida jenek malinggih ring Pura Dalem. Riantukan waktu nika, mungkin puniki titiang madué panglingsir, pikayunané akéh alit-alit ring Bukit Batu, mangda wénten anggéna plalian sapunika. Gianyar atau titiang sareng sami, masikian gumantinganing jaga perang, Pucak Sari, Sampiang, Bukit Batu. Rauh puniki, kapungkur puniki, pastikanyané, sangkaning tarwa siki wénten kepah sareng lima, sampun pastika mangkin sampun kapanggih. Raris, palet kaping kalih, wénten malih pasikian Ida, satunggiling Dalem Sidan. Napa mawinan kadi sapunika? Duaning taru ring Pucak Sari, katunas taler ring Pura Dalem Sidan, kalinggiha irika wau 6 sasih puniki titiang naya tampakan Ida Betara ring Pura Dalem Sidan, sapunika. Pastika punika pungkuran sareng sami makirep pasemetonan sapunika. Nah, mawinan kadi wau titiang miragi sampun kasungkemin sareng sami, kabénjang pastika titiang jagi pacang malih masaduajeng sareng pangisuh dué sareng sami ngaryanin minakadi ila kita. Itu utamanya nih. Gumanti anggén uger-uger sakayang puniki generasi luwih enten wénten basa koné. Nah, niki tetujon titiang karyanin minakadi ila kita buat sesuatu sakayang niki, niki semeton mangda sunding sareng sami. Punika manah titiang. Langsung dia gambar titiang, muka ibu gitu. Kémaon, duk punika titiang sampun manah, dan duk titiang sampun, nah, ini tutur ring tuan titiang, gumanti Ida Betara, mawiwit saking Pucak Sari, mangkin wénten panjak Ida mriki ngatur ngayah-ayah. Tuk mriku Ida muka ibu gantang, kadang muka ibu. Nah, diantukan, nah, disampuné titiang uning, nah, taru, nah, yén ring kasar, ring sekala titiang ring panjak nama belum puniki. Nah, saking lima punika, nah, napi nah paling bongkol, sesuunan titiang puniki. Napi sané tengah, napi sané paling ujung puniki. Nah, niku mangda janten, mangda Ida dané titiang niki mapiuning, mapiuning banget niku. Inggih, niku sané aturan titiang. sareng sami sané nyarengin niki nak impian aturan titiang. Titiang rika mimpi Ida Betara sugra Pakulun Ratu Gedé saking Tabonan, ring Tabonan niki nyujur ngajak kanginan saking jagat, rauh ring jagat Bukit Batu. Nyantos ring jaba Pura Puncak Bukit Lanjang, tedun sugra Ida Betara Ratu Gedé. Nah, rika Ida ngandika Ratu Gedé. "Mbok, mbok kemu ngajak kanginan, tiang dini jenek di jagat Bukit Batu." Nah, duk dumun lali titiang aturang taler titiang katuruningan, kapica sira sané ngarian patas kadi titiang sampun polih matur sareng dané jero bendésa titiang sadurung polih parum ring Pucak Sari. Kémawon titiang durung purun ngaturang napi sapunika, tawinan sapunika. Riantukan titiang durung polih ngetut ring Puri Sidan. Nah. Nanging kawéntenan jagat kadi punika. Mangkin pastika sampun perti sentana pacang ngetut puri pamarginé punika. Malarapan antuk api, srada bakti. Yén sampun sangkaning srada bakti, pastika pinaka palawatan Ida marupa napi ja. Nika wantah linggih Hyang Betara Betari, pinaka pujanyané wénten ring Panca Durga. Ida Hyang Siwa pada sida nyoba rabin Ida ngantos kabaos pinaka taru madurgama. Sané dados palawatan sungsung sareng sami. Kadi punika pamargin taru, mangkin mangda sida ngraris wénten pasikian. Ring jagaté mangda sida ngancan sayan ngancan raket niki sampun sané pacang kajujur. Dumadak dumadik Iratu Ida Dané makasami kraman titiang sané wénten ring Tabonan ngantos kraman titiang ring Bukit Batu, ngantos ring Sidan Bukit Sari Sampiang. Mangda sida manunggil ring sajeroning pacang ngaci linggih Ida, diastun tan sida serahina, diastun tan sida ngwarsa, diastun pastika sampun kélingan ngaturang upasaksi pinaka ruit Ida saking Bukit Sari. Napi sampun sumeken?